Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün oktâbrniñ 19-ı, cumaaqşamı künü. Bunıñ ile Yuqarı Rada tibbiyet islâatına qol tuttı. Deputatlar tibbiyet hızmet ve ilâclarnıñ berilmesine devlet maliye kefaleti aqqındaki qanun leyhasını destekledi. 240 deputat qol tuttı. Ekinci oquvğa leyhanı bayağı tüzettiler. Üç kün içinde qararnen 900 tüzetüv kirsetildi. Parlamentte çıqışta bulunıp, sağlıq saqlav naziriniñ vazifelerinden vekâletli Ulyana Suprun tibbiyet islâatınıñ kirsetüv basamaqlarını añlattı, acele basamağından üçünci ve qoşma basamaqlarına qadar, ve esas deñişüvlerni qayd etti. Olarnıñ arasında ekimnen muqavele tizmek ve tibbiyet müessisesini saylamaq imkâniyeti, ekimniñ aylığı hastalarnıñ sayısı ve hızmetlerniñ keyfiyetine bağlı olacaq, devlet zaruriy devalavnıñ ödenilmesini kefil etti. Відтепер медичні заклади, з якими укладено договори Endiden hastalarğa hızmet berüvi aqqında añlaşmalarnı imzalağan tibbiyet müessiselerine hastalarğa köstergen tibbiy hızmetleri içün doğrudan devlet bücetinden para berilecektir. Bu deñişüv sayesinde hastalar içün raqiplik peyda olur, keyfiyetli tibbiyet müessiselerine inkişaf içün aqça berilir, region ve tibbiyet müessiselerini maliyeniñ al idare etüvinden qorçalar ve ekimlerge lâyıq kelirniñ berilmesini teminler. Ukraina arbiyleri Washington marafonında ATO zonasında yaralanğan ve şimdi reabilitatsiyadan keçken 10 ukrain arbiyi Amerika Qoşma Ştatlarınıñ paytahtına keldi. Olar 10 ve 42 kilometrlik qoşularda iştirak etecek. Yarış bazar künü oktâbrniñ 22-sinde keçecek. 10 kilometrlik mesafeni Ukrainanı bıltır temsil etken Vadim Sviridenko çapacaq. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ deñiz piyadeleriniñ marafonı endi 42-nci sefer keçe. Marşrutı Washington soqaqlarından ve Pentagon binası ve cenk vaqtında elâk olğan Amerika Qoşma Ştatlarınıñ deñiz piyadeleri hatırasına abide yanından keçe. Şu vaqıtta Nazirler Kabineti yollarda ciddiy nezaret sistemasını azırlay, ölüm telükesiniñ seviyesini bayağı eksiltir edi. Bunı infrastruktura naziri Vladimir Omelân bildirdi. Onıñ nazirligi, şu cümleden, şeerde süratını saatte 50 kilometrge qadar eksiltmege teklif ete. Bozuluv içün inanılmaz cöremelerniñ berilmesi nazarda tutula. Bunıñ ile yañı qararlarğa Ukraina yol fondundan ğayrı tahminen 20 million dollarnı Avropa Birliginiñ bergen vastalarından ayıracaq olalar. Memleket boyunca eñ çoq yol qazaları olğan yerlerniñ abadanlaştıruvına ayırılacaq. Radikal islamistler, şu sırada İslâm devletiniñ cenkâverleri, yañı sentâbrniñ 11-ini planlaştıra. Daa doğrusı, bir çoq insannıñ ölümine ketirecek uçaqnıñ tüşürilmesini planlaştıralar. Böyle Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Milliy havfsızlıq nazirliginde tüşüneler. Bunı nazirlik başı vazifelerini eda etken Ellen Dük bildire. Degeni kibi, teraktlarnıñ em Amerikada, em onıñ tışında keçirile bilecegi mümkün. İslâmist cenkâverlerniñ faalligi aqqında şu künleri Büyük Britaniya istihbaratınıñ başı da bildirgen edi. Onıñ sözlerine köre, yıl başından nizam qoruyıcıları Birleşken Qırallığınıñ territoriyasında yedi teraktnıñ ögüni alğan edi ve azırlağanda şeklengen 379 insannı yaqaladı. Gavay mahkemesi Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trumpnıñ soñki migratsion emirini lâğu etti. Vesiqa, dey mahkemeci, memleket menfaatına ters kele. Emir Amerikağa sekiz memleket vatandaşlarınıñ kelmesini yasaq ete. Bular İran, Yemen, Liviya, Suriye, Somali, Çad, Şimaliy Koreya ve Venesuelanıñ bazı vatandaşları. AQFde deyler ki, bu memleketler Amerika Qoşma Ştatlarına vizalarnı almaq içün kerek olğan malümatnı bermey. Emir bugünden başlap amelge keçmek kerek edi. Bu vesiqanı şimdi Sietl mahkemesi baqa, anda oña birden altı ştatnıñ memuriyeti itiraz bildire. Mahkeme yaqında Harkovda yüz bergen yol qazasında qabaatlı olğan insannı yaqaladı. 20 yaşında qız qaldırımda turğan insanlarğa maşnasınen uruldı. Bunı Ukraina İç işler naziri Arsen Avakov bildire, onıñ sözlerine köre, politsiya vaqia şaraitlerini ögrene. Şu cümleden, yol qazasına alâqası olğan ekinci maşnanıñ aydavcısınen oğraşa. Hatırlatam, Harkov çarpazında çetel maşnasınıñ aydavcısı qızıl ışıqqa baqmayıp, başqa maşnağa uruldı. Neticede maşna piyadeler turğan çarpazğa uçıp ketti. Vaqia yerinde beş insan elâk oldı. Daa altısı hastahanelerde, eki insan endi ameliyattan keçti. Uruvnı eşittim. Başımnı çevirsem, maşna aylana-aylana damına tüşe. Çana davuşı ve özümde uruvnı is ettim. Yatıp qaldım. Menim içün sanki bir añ. Dostum ise dey, Bir beş daqqa keçken edi. İşğal etilgen Qırımda ayırımlar devam ete. Rusiye FSB idaresi qırımtatar faali Suleyman Kadırovğa qabaatını bildirdi. Onı Rusiye Federatsiyasınıñ topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruvlarında qabaatlaylar. Maqale altında ukrain menfaatını qoruğan izaatını yazdı ve içtimaiy ağlarda onıñnen paylaştı. Qırımtatarnıñ adliyecisi degeni kibi, metinde separatizmge iç bir çağıruvnı körmey. Hatırlatam, Suleyman Kadırovğa qarşı iş 2016 senesi oktâbr ayında açılğan edi. Evinde tintüv keçirildi. Noutbuk ve telefonnı tutıp alındı. Ukraina Tış işler nazirligi Rusiyeni işğal etilgen Qırım sakinlerine nisbeten basqını toqtatmağa defalarca çağırğan edi. Qırımdan çet şimalge Rusiye akimiyeti yañı qabul etilgen askerlerni Norilsk ve Murmanskqa yollay. Bunı Rusiye Mudafaa nazirliginde bildirdiler. Umumen küz kampaniyası devamında 2000 qırımlını qabul etecek olalar. Şarqiy Osetiya ve Çeçenistan askerleri ile birlikte hızmet etecekler. Yarımadanıñ arbiy komissarlıqlarından endi 1700 insan qabul etildi. Hatırlatam, Ukraina Tış işler nazirligi Rusiyeden Qırım sakinleriniñ ordusına çağırılmasını toqtatmağa talap ete. İspaniya Kataloniya muhtariyetini toqtatacaq ola. Bunı memleketniñ baş naziri Mariano Rahoy bildirdi, böyleliknen o, İspaniyanıñ Kataloniya yolbaşçılığına qoyğan ultimatumnı yerine ketire. Yerli akimiyet mustaqillikni ilân etecekmi, yoqmı añlatmağa kerek edi. Barselonada ayırılmağa musaade etseler, ya susıp otursalar, olğanı kibi, merkeziy ükümet muhtariyetni toqtatmağa vade etken edi. Ultimatumnıñ müddetini saba soñuna yetti. Soñki qararnı, regionnıñ muhtariyetini toqtatmaqmı, yoqmı, yaqın künleri İspaniya Senatı çıqarmalı. Kataloniya ükümetinde öz nevbetinde merkeziy akimiyetke bunı yapmamaq ya da tevsiye eteler, bu sanki mustaqillikniñ ilân etilmesine qoşma sebep olur. Ukrain tennis oyuncısı Lesâ Tsurenko muvafaqiyetli çıqışlarına devam ete. Moskvanıñ büyük yarışında Kreml Kupunda ukrain güzeli üç kergin sette amerikanlı Koko Vandervegenni yeñdi. Küreşüv vaqtında Tsurenko ayağınıñ yarısından azap çeke edi. Bir qaç kere kortqa ekimni çağıra ve maçtan vazgeçmege tüşüne edi. Amma dayandı ve ğalebe qazandı. Çerik finalda ukrainni alman Yuliya Görges ile qıyın küreşüv bekley. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.